Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. Dios bendiciona bo, bon dia y bon bini. Ami ta Nairalyn Felicia y awe mi inta mi tey pa comparti e texto di meditacion cu bo. E ta wordo haña den e buki di Jonas, capitulo 4, versiculo 4. Y Señor a bisa, Bo tin rason di ta rabiá? Jonas tabata rabiá ku Dios pasobra Dios a lag'é keda malu den bista di e hendenan di Nínive. Dios a bisa ku lo e destruí e pueblo di Nínive, pero despues Dios a kambia di desishon. Dios a arepentí. Anto Jonas tabata asina desgustá pa e echo ku Dios a pordoná Nínive, i te asta Jonas a deseá pa mihó e muri ku keda na bida. Hopi rabiá e tabata ta pa e desishon ku Dios a tuma. Nos tambe sa ta mes un kos ku Jonas. Nos ta rabia ku Dios i kulp'é di e konsekuensianan di nos desishon. Nos ta rabia ku Dios pasobra un famia di nos a muri diripiente. Nos ta rabia ku Dios pasobra Dios no a laga nos èksamen bai bon. Hopi ta rabiá ku Dios pa e bida ku nan tin, pasobra nan sèn no ta yega òf pasobra nan no tin trabou. Nan ta rabia ku Dios pa motibu di nan frustrashon. Amigu, amiga, Dios nunka ta deseá malu pa bo. Al kontrario, si no tabata pa su miserikòrdia, lo bo no tabata tei na bida awe te pa bo ta skuchando e meditashon aki. No tira tur kulpa riba Dios. En bes di esei, ta humilde, rekonosé unda bo mes a faya i pidi Dios yuda bo pa bo sigui dilanti. No lubidá esaki nunka, Dios ta sabí. Dios sa tur kos. Dios ta hasi tur kos perfekto i Dios tin tur kos bou di kontrol. Bo tin rason pa ta rabiá? Bo tin pakiko di ta rabiá? No kulpa Dios. Laga nos resa. Tata Santu, nos ke hasi pas ku bo awe i nos ke pidi bo pordon pa tur e biahanan ku nos a rabia ku bo. Hasi nos komprondé ku bo ta un Dios ku ke nos bon i nos no tin pakiko di ta rabiá ku un Dios asina maravioso. Den e nòmber di Hesus nos ta pidi. Amen.